Til máls tekur háttvirtur níundi þingmaður Suðvesturkjördæmis Þór Saari. Frú forseti, góðir landsmenn. Alþingi Íslendinga var sett á laugardaginn við þær nú venjubundnu aðstæður að þúsundir manna mótmæltu við þingsetninguna. Þó þingmenn og ráðherrar þykist nú ekki frekar en endranær vita nákvæmlega hverju var verið að mótmæla, þá get ég frætt þingið það hér og nú að það var verið að mótmæla Alþingi og setningu þess. Við búum í landi þar sem 90% þjóðarinnar bera ekki traust til þjóðþingsins, 13% bera traust til stjórnarflokkana og 7% bera traust til stjórnarandstöðuflokkana og stór hluti þjóðarinnar telur að þingmenn hafi ekki lengur umboð til að sitja á þingi. Hluti þessa fólks var hér fyrir utan á laugardaginn og vildi tjá þingmönnum það. Þegar svo komið að setning þjóðþingsins getur ekki farið fram með eðlilegum hætti vegna reiði almennings, komið tími til að þingmenn velti alvarlega fyrir sér þeirri spurningu hvort hér séum Alþingi Íslendinga að ræða eða Alþingi einhverjar pólitískrar yfirstéttar sem algjörlega úr tengslum við landsmenn. Frú forseti, við höfum svo hlýtt hér á fjórðu stefnuræðu hæstvirts forsætisráðherra Jóhönnu Sigurðardóttur sem setið hefur á Alþingi síðan 1978 eða í 33 ár. Þetta var stefnuræða ríkisstjórnar og stjórnmálamanns sem algjörlega uppiskroppa með raunhæfar lausnir og efnahagsvandanum, auk langrar sögu lausna sem virka ekki. Stefnuræða ríkisstjórnar og stjórnmálamanns sem nutu trausts og völdust til ábyrðar vegna fordæmalausra aðstæðna en sem þau hafa ekki haft getunni kjark til að leiða þjóðina út úr. Þess vegna og ekki vegna neins annars erum við enn í þessum sömu sporum og í janúar 2009 þar sem þúsundir manna mótmæla við þinghúsið. Mótmæla hruninu, fjármálakerfinu, vanhæfninni og siðlausum stjórnmálum. Því miður hefur ríkisstjórnin og þeir þingmenn sem hana styðja hafnað því að gera upp hrunið. Þar hrun sem valdið hefur meira samfélagstjóni en nokkuð annað á Íslandi frá lýðveldisstofnun. Einungis einn ráðherra hrunstjórnarinnar er fyrir landsdómi. Fjármálakerfið hefur verið endurreist á sömu forsendum og fyrir hrun. Skuldamál heimilanna eru í sama ólestri. Fjöldi hrunþingmanna situr hér enn á þingi og ótti almennings við framtíðina eykst. Þrátt fyrir kröfu almennings um aukið lýðræði og gríðarleg mótmæli hafa frumvörp um þjóðaratkvæðagreiðslur ekki fengið framgang. Fjármál stjórnmálaflokkana eru áfram spillt með framlögum frá lögaðilum og nafnlausum framlögum. Úrræðin í skuldamálum heimilanna eru enn á við handrit eftir Franz Kafka. Bankakerfið afskrifar 20 milljarða til pólitískt tengdra sægreifa og tekur ekki einu sinni kvótan upp í til endursölu. Þingmenn á spena fjármálafyrirtækja setja enn á þingi og skuldir eins þingmann sjálfstæðisflokksins frá því fyrir hrun sem ekki verða greiddar duga fyrir árslaunum verkamanns í rúmlega 500 ár. Blindan á eigið vanhæfi sláandi. Frú forseti, stefnuræðan og þingmálaskráin með þau 192 þingmál sem ríkisstjórnin vill ná fram því miður að mestu leiti innihaldslaust plagg sem tekið mið af þeim alvarlega vanda sem blasir við. Þar ekkert, ég endurtek ekkert afnám verðtryggingar og ekkert sem máli skiptir fyrir efnahagslífið nema óljóst orðalag bætt umhverfi fyrir erlenda fjárfesta sem ekki það brýnasta sem við þurfum á að halda við þessar viðkvæmu aðstæður. Bankar og lánastofnanir eru nefnilega yfirfullar af peningum sem komast ekki til þarfra verka vegna ofhás vaxtastigs sem haldið uppi af ávöxtunarkröfu lífeyrissjóða annars vegar og seðlabanka með kolranga stefnu hins vegar. Sanngirni ber þó að gæta því að forsætisráðuneytið með ný upplýsingalög efst á málaskránni sem mjög brýnt og þarft mál og hæstvirtur innanríkisráðherra með frumvörpum persónukjör og dagskrá að vísu annað árið í röð og ekki fyrir en á vorþingi en ég skora hér með á hæstvirtar ráðherra að flýta þessum brýnu lýðræðisumbótum og setja þau strax á dagskrá. Þjóðin treystir ekki Alþingi og Alþingi gerir ekki til málinu og svo á bara að halda hér áfram á sömu braut með nýtt löggjafarþing eins og ekkert sé. Frú forseti, ég get því miður ekki með góðu móti lýst virðingu minni eða ánægju með Alþingi Íslendinga eða nokkur það fólk sem hegða sér eins og ég hef tæft á. Þetta hins vegar starfsvettvangur minn og í samræmi við eðsta minna stjórnarskráni mun ég leitast til að sinna starfi mínu. Hluti af því að halda á lofti þeim stefnumálum sem við þingmenn hreyfingarnar vorum kosin út á og eru birtingarmynd þeirra háværu kröfu breytingar sem flest allir landsmenn nema þingmenn sjálfir virðast vilja. Frú forseti, serimóníurnar hér í þinginu í dag og síðastliðin laugardag eru vel skipulagðar og vel varðar af lögum, hefðum og lögreglunni. Því miður þannig komið fyrir Alþingi að það snýst meira og minna form en ekki innihald. Pólitísk samtrygging, óheiðarleiki, yfirgangur, óheilindi og vanhæfni
eru mínar upplifanir á Alþingi. Ekki alltaf sem betur fer, en allt of oft. Leikreglu dagsins, formseremoníur og sýndarmennska breyta engu þar um. Keisarinn er nefnilega ekki í neinum fötum, ekki nú frekar en í ævintýrinu fólum. Á Íslandi heitir þetta því fína nafni að vera í stjórnmálum. Þannig stjórnmál eru að mínu mati hins vegar óboðleg og þannig stjórnmálum hafnarhreyfingin og mun alltaf gera. Sú gjá sem hefur myndast milli þings og þjóðar hefur breikkað ört undanfærin þrjú ár, en í stað þess að brúa þá gjá virðist Alþingi á góðri leið með að steypa sjálfu sér ofan í hann. Það í sjálfu sér er þið ágætt fyrir þjóðina, hún þarf þá bara að drífi því að taka frumkvæðið og byrja upp á nýtt og ég sé ekki betur en að hún sé tilbúin til þess, en það er hins vegar ekki enn æskilegasta leiði. Vonandi náum við að vinna okkur út úr þessum með betri hætti en því. Frú forseti, í kosningunum voru 2009 komu 27 nýjir þingmennin á þing. 23 þeirra fóru beinustu leið í hjólfjör fjórflokksins og ekkert breyttist. Sú ríkisstjórn sem nú er við völd og sem margir þessara nýju þingmanna styðja hefur svikið öll þau kosningaloforð sem hún gaf. Meðvirknin og firringin heldur samt áfram og alþingismenn hafa því miður misfarið með umboð sitt eina ferðina enn. Það fullreynt að fjórflokka samfélagið og skyldleika ræktunin hér á Alþingi getur ekki uppfyllt þær kröfur, þær skyldur og þá ábyrgð sem löggjafa þing hefur. Það gengið sér til húðar. Eina leiðin sem fær er að gefa almenningi kost á að segja álit sitt á þeim stjórnmálum, því stjórnkerfi og því stjórnarfæri sem ríkt hefur hér allt og lengi. Eftirlegu kyndum hrunsins þarf að koma út með kosningum sem fyrst. Þær kosningar ættu þó ekki að verða fyrir en Alþingi hefur komið sér saman ferli fyrir framgang frumvarps til stjórnskipunarlaga, né fyrir en að ríkisstjórnin hefur fengið tækifæri enn einu sinni til að leysa úr brýnasta vandamáli efnahagslífsins skuldum heimilanna. Góða stundir.